Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ caˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a Liꞈ hpu hk'aw hk'ai te hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Lehˬ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo lehˬ k'awˇ taw teˇ taw gaˬ ve le. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ tcuh lonˉ tehꞈ ve suhˍ taw hiˉ taw k'awˇ taw chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a kanˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'a lonˉ shehˆ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ leh teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh le teˇ geh uiˍ la mvuh tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui kanˉ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ baˬ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo oˇ ve kanˉ lehˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yoˬ mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma, awˬ pa awˬ e, awˬ yaˇ awˬ duˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve g'a te g'a cawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve Kawˇlawˇsehˇ shehˆ kaˉ naˉ 11 leh 21 awˬ hk'aw k'oˆ a ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ hk'aˬ hk'e ceh sheˍ le yehˬ k'a ve le. Yehˬ k'a hk'aw ceh maˇ heˆ mehˍ Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ. Ngaˬ hui chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve te puiˉ te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a jaˇ leh, ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh tuˬ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ leh teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a ve kanˉ uiˍ jaˇ ve nyi k'o, shehˆ hk'aˇ naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi lehˬ k'oˆ k'o, awˬ baˬ hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw awˬ pon ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ mehˍ chi kaꞈ. K'oˆ gaˇ ve chi lawˇ kiˍ yaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ suhˍ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, chi htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi aꞈ shaˉ leh ngaˬ hui ve kanˉ tehꞈ g'a shawˍ leh awˬ vuiˬ g'a yuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ chi teˇ maˬ g'a cuˇ caˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve kanˉ awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw hui awˬ pon kaꞈ mehˍ, uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ maˇ k'oˆ, chi ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a dehꞈ mawˬ piˇ tuˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw hk'aˬ ma ve chi htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui g'a nyi mawˬ law, chi lehˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui g'a na g'a ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ceh chehˇ leh yehˬ k'a hk'aw ceh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ g'a tawˆ e leh le, awˬ baˬ hpawˇ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, naˍ baꞈ shehˆ tawˇ tcuh lonˉ chi nyi k'o, aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve kanˉ k'oˆ htaˇ lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, awˬ baˬ hpawˇ lo lawˇ kiˍ yaˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ le, shu awˬ shinˉ g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ ve daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ leh, aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ pon maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te shu yuˬ baˬ leh naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o hk'aˬ le awˬ g'euˆ chi coˇ teh k'o teˇ g'aˇ le le k'o ba piˇ tuˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh tehˆ a laˇ ve, yehˬ k'a chi a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw ba maˇ g'a, aˉ lehꞈ chi yehˬ k'a hk'aw maˇ hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e te g'a awˬ bon cawˬ tuˬ le te maˇ g'a. Yehˬ k'a hk'awꞈ nawˉ awˬ shinˉ chi g'a ca hk'awꞈ nawˉ ceuˇ caˬ hk'aw jeuˆ loꞈ la ve mehˍ laˇ. Ceuˇ caˬ hk'aw daꞈ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ leh aˉ lehꞈ kaꞈ nyi taꞈ shu yehˬ k'a teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ laˬ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, awˬ g'euˆ kaꞈ ba jaˇ ve hpehꞈ ve yehˬ k'a le teˇ yehˬ teˇ yehˬ te leh ceuˇ caˬ hk'aw loꞈ la hk'aˬ hk'e le, awˬ g'euˆ kaꞈ hehˉ jaˇ ve hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ma naˆ hoꞈ kaꞈ awˬ g'euˆ chi ba piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ ceh awˬ vuiˬ maˇ heˆ, nawˬ ceh awˬ vuiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ leh teˇ g'aˇ le ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, nyi a ce awˬ hkuiˉ puiˍ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ htaꞈ g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ k'ai hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Chi beuꞈ paˉ cawˬ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a kaꞈ nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a, ceuˇ caˬ kaꞈ nyi aꞈ shaˉ maˇ g'a, awˬ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ e ve, aˬ htoꞈ ma awˬ shinˉ g'a leh oˇ teˇ maˬ, awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ, aˉ lehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a nyi aꞈ shaˉ g'a leh ceuˇ caˬ kaꞈ daꞈ la leh awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ hpehꞈ ve. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e la tuˬ naˆ hoꞈ ve chaw awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. Laˇ kawˇ chi hk'e k'oˆ a law hk'a dehꞈ Kaˇlaˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, shu hkawˇ hteˇ ca k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve daꞈ jaˇ ve maˇ k'oˆ, paw hkuˇ maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ hpehꞈ ve chi, chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ teˇ nyi k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shinˉ chi hk'a peu-eˬ g'a maw piˇ leh, G'uiˬsha daꞈ ve chi hk'aˬ ma ve htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ taˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le g'a shiˍ g'a na cawˇ ve, Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon ceh, yehˬ k'a awˬ pon ceh g'a na yuˬ ve mehˆ. Ceuˉ caꞈ awˬ pon ceh g'a na yuˬ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ a ve le, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw, maˇ yonˍ ve chaw le, yawˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh kanˉ g'a te mehˍ. Chaw ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ mehˍ. Mvuhˇmiˬ daꞈ la hpawˇ kaꞈ g'a cuˇ caˇ ve le, ngaˬ hui chehˇ ve suhˆ tcuh hawˆ tcuh iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve nyi aꞈ shaˉ leh hk'aˬ hk'e te leh, hk'a dehꞈ nyi aꞈ shaˉ leh mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui chehˇ ve daꞈ la tuˬ bon aꞈ g'a cuˇ caˇ ve, awˬ paˇ awˬ keu cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, leuˉ ve k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve law mehˍ laˇ. Uˉ peunˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ ve dawˇ hk'aˇ nyi hk'aˇ, na yuˬ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nyi a htaꞈ chi hk'e te g'a ve chi Hkriꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh g'a taˍ ve k'o, ceuˉ caꞈ hk'aw taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ baˬ hpawˇ chi g'aˇ hteꞈ ba piˇ g'a ve, te g'a piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh Gaˍlaˍtiˆ kaꞈ k'oˆ ve le, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ shinˉ chi g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, leuˉ leh g'aˇ hteꞈ te k'oˆ ve mehˍ. Chi awˬ pon le, cawˬ kaˬ lo k'oˆ a ve, Hkriꞈ yaˇ hk'aw ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ maˇ yonˍ ve chaw awˬ pon kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'oˆ a ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi taˍ sheˍ. Liꞈ hpu laiˉ taw nyi k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ g'a te ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw shu tawˇ teˇ hkawˇ g'a na cawˇ ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ ve yehˬ k'a taˍ leh ngaˬ ve ceuˉ caˬ taˍ leh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve ceuˉ caˬ chi meh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e awˬ bon awˬ shinˉ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ g'euˆ ba piˇ chehˇ le. Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, shu nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ gaˇ ve hk'e le, nawˬ kaꞈ te piˇ-oˆ k'oˆ ve. Chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ceuˉ caˬ hk'aw g'a tawˆ la ve hk'aw lo, awˬ baˬ hpawˇ chaw awˬ pon g'a cuˇ caˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui maˇ oˬ ve chi beuꞈ aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ pon tiˉ te leh, oˇ baˬ hpawˇ chaw awˬ pon ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ. Laiˉ pawˆ k'o chi hk'e pa cawˬ ve, nyi taˍ sheˍ, chaw pawˆ yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'awꞈ nyi maˬ le, chaw pawˆ hk'awꞈ nyi maˬ le, teˇ pawˆ teˇ pawˆ nyi mawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ mehˆ laˇ. Chi pa taw maˇ shuˍ daꞈ ve nyi htaˇ kaꞈ paˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve hk'e heuˆ gaˇ ve, oˇ paˉ kaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ ve ceh cawˇ ve k'oˆ ve, chaw paˉ kaꞈ maˇ daꞈ. Chi pa taw hk'e hpehꞈ laˇ k'o, laiˉ ceuˬ paˉ tawˆ la ve leh, paˉ chi teˇ maˬ maˇ jaˇ-oˬ mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hk'aˬ le k'o, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'aw ceh nyi ve, a shu yawˇ ceuˇ caˬ hk'aw ceh nyi ve, a shu dawˇ dawˇ hk'aˇ ceh ca ve, a shu yawˇ a loˍ ceh te gaˇ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te hawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ mehˆ shiˍ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le g'a nyi ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e le, awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ piˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ hawˉ teˇ chehˇ peuˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui le mawꞈ k'aw hk'aw lo teˇ g'aˇ le le shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve. Chaw hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ nyi k'o, chaw hk'aw lo le tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nyi htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw jaˇ teˇ ceuˬ le le chi hkui tcuhˉ tehꞈ leh le Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ hkui tcuhˉ tehꞈ leh taˍ uiˍ maˇ k'oˆ, mawꞈ k'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ g'a tuˬ chi teˇ maˬ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ pa taw, yehˬ k'a htaꞈ pa taw, ceuˇ caˬ htaꞈ pa taw, teˇ nyi k'o, chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ chi g'a dawˇ law leh, ngaˬ hui ve mawˇ toˍ g'a te ve k'o, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ lonˉ g'a te maˇ k'oˆ, g'a cuˇ caˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ chaw ceuˬ nyi taˍ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ hk'a gaˬ ca shawˍ k'o, chaw suhˍ hinˉ hinˉ ha laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, bon yaˇ k'o shehˆ pun te k'o teˇ pun hk'e ceh tiˉ ve chi caˬ bvuhˉ chaw kaꞈ pawˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw 70 pun ve chi, 70% chi G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ lawˬ chehˇ sheˍ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ ceh taˇ dawˇ nyi sheˍ ve teˇ hpaˍ leh, awˬ baˬ hpawˇ chaw kaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ awˬ ha hk'awꞈ g'aˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ awˬ hk'aw nyiˇ moˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ pa taw ha lehˬ bon hkawˇ g'a leh G'uiˬsha shiˍ la ve, daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh shu awˬ maw piˇ chehˇ ve hk'awꞈ maˇ gaˬ le yaꞈ nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi aꞈ nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kanˉ yoˬ mehˍ chi teˇ maˬ. Oˇ htaˇ venˇ hk'aˆ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon yehˬ lo maˇ k'oˆ le, Teˇ kaˬ le lo k'ai leh le, naˬ ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, gu na-e piˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yoˬ mehˍ. G'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ toˆ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ yawˇ ve nyi ma hk'aˬ hk'e te haꞈ k'aˉ ve hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yawˇ k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ awˬ hawˉ yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e nyi ma soꞈ shaꞈ jaˇ ve htaꞈ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ hk'e k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ nyi mawˬ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ ve hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Caˬ g'euꞈ tuˬ caˬ maˇ jaˇ ve kaꞈ, g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve caˬ g'euꞈ kuiˬ lo caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ peu laˇ tuˬ Awˬ pa le, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ngaˬ hui g'a nyi mawˬ ve mehˍ. Ceuˇ caˬ ve kanˉ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve kanˉ lehˬ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh tuˬ g'a te ve, ceuˇ caˬ ve kanˉ hk'aˬ hk'e le, chi teˇ maˬ g'a nyi mawˬ ve yoˬ. Teˇ geh pawˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ aˉ lehꞈ hpehꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi taˍ sheˍ. Chi ma le, caˬ g'euꞈ tuˬ chi ma cawˬ ve, g'euꞈ shehˍ hpaˇ chi ma cawˬ ve, ceuˇ caˬ awˬ ta te leh, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ k'oˆ, chi hk'e awˬ hk'aˇ te g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a nyi g'a cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ lonˉ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ k'oˆ htaˇ ve teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve mehˍ. Yehˬ k'a hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ g'a ve, ceuˇ caˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ baˬ hpawˇ chaw hui chi hk'e te g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˇ caˬ hk'aˬ hk'e te leh, awˬ baˬ hpawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ g'euˆ, awˬ baˬ hpawˇ awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve hpehꞈ g'a tuˬ le. Oˇ teˇ maˬ te g'a gaˇ k'o, yehˬ k'a a k'aw lawˉ g'a taˍ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve awˬ hpawˇ, ngaˬ ve awˬ miˇ ma, ngaˬ awˬ pa hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ e hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ yaˇ hpehꞈ ve, hk'a dehꞈ chi hk'a dehꞈ g'a na g'a leh a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ g'a te ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, oˇ hk'e te g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ceuˇ caˬ hk'aw g'a jiˇ loꞈ la leh, ceuˇ caˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chi daꞈ ve chi, awˬ g'euˆ awˬ hoꞈ ha chi maw piˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ hk'a dehꞈ coꞈ daꞈ leh, ceuˇ caˬ g'a uiˍ la mvuh la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ k'ai g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, le chaw laiˉ g'aˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh la tuˬ, G'uiˬsha yuˬ la tuˬ te g'a tuˬ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ hk'aˬ hk'e le k'oˆ htaˇ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve ceuˇ caˬ leh, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw awˬ pon, oˇ teˇ maˬ kanˉ g'a te ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Caˉ leh laˬ tuˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo teˇ geh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lo k'awꞈ heˆ k'ai tuˬ yoˬ.